حنا nous sommes pour باش نعاودوا ال championnat، je pense، ايه bien sûr، ما دوك dans 2 mois، dans 3 mois، dans 4 mois، فهمت؟ mais pour la reprise du championnat، nous sommes pour la reprise du championnat. دوك حنايا c'est pas دوك نقول لك نكمل. حنايا قلنا مازلنا les huit matchs. دوك ولا نقدروا نعاودوا dans un mois، dans 2 mois، بالك dans 15 jours، بالك dans une semaine، c'est pas à moi de décider. كاين les pouvoirs publics، كاين le ministre la jeunesse des sports، puisque هما اللي قال لك، هما اللي يقرروا. je pense ثاني le bureau fédéral il est compétent ثاني باش ي décider. حنايا كيما décidaو nous sommes favorables.